akukho nto endiqoqula engathi la nonsense ye-small talk. Umuntu ucengela nto othetha manje kum ngaskavala umlomo manje. Yho, angabe encokola ububhanqa nami nje for uhambisa ixesha. Bona sabe umuntu egqithayo hankile kuyabanda. Hayi ufondini yi-winter eCape Town. Yeyiphi wena le weather ubuyi-expectile? So ndiwhatsappela mos mna okanye uthumele i-inbox. Ngase ungaqali ngazanto zo hi, Uncle Tobs, Jan, Wuzet, Simenqe, yonke la vobe ngase kuvele ungene emxholweni ndiphendule kayo engazuyiphendula ndizoyiphendula ke futhi. But ke asikho lapho namhlanje guys. And guys xa nisithi please WhatsApp the number for i-merchandise and ukuspideli. Abanye bayafona fonini hankile imalini iskipa. Ngofuneka mina ngicacise yonke uba hayi ziyashiyana kukho semali ethile nemali ethile lena ithi. Kanti at least pha ku-WhatsApp fonini kukho i-catalog. Inazo zonke into esizenzayo fonini namaxabiso wazo. So yena ndlela ilula manje yo-order ngoba nibe ngicacise babhanqa one by one efonini. Akho nento ithi uyicele mos la catalog usave nje inamba uye kwiprofile yami izavela pha undi-WhatsAppele xa ufuna uthenga not le nto yenziwa ngabanye abantu umuntu waku-interrogate efonini imini yonke uphendulana nee-questions zakhe ogqiba athi awuza-order nge-15 kaDisemba xa ebhonasile. Ayisanuyenza loo nto leyo guys. Yo umuntu mna ngasekandiwhatsappele xa iredi for uthenga. Kube kwababhobhoyi ke bahleli nje bayakhala yo ankile uzanini eKapa sebawela ishow ngomso lusayo fonini Wednesday nge-31 kaJulayi sabe sikwalanga eJordans sabe ndiphethe intwala zam pha siyawokisi vusi Olek Tshepisonzayo i-host izabe ngukritsi yespaza kubekho sesimenqe esindim ke uyayazi no one is safe once ndibambe la mic busekasi man come through itikiti 100 rand 170 lihamba neplate. Then Friday siyakweza zinobs zasema-suburbs zoyikayo kuye elokishini i-comedy night ePitsos Kitchen otafrandi itikiti napha 100 rand afumaneka ku-web tickets. I-line up noko zii-comedians amanyani ke besides esisimenqe esindim yabona basikhavarisha ikasi nama-suburbs kodwa uzujonge Saturday kusimenqe sawubuza ankile uzanini eKapa bangasenimnyathele ngo-size 14 abesifubeni